Oke, kita lihat latihan selanjutnya. Kita sambil mengulang bacaan yang pernah kita pelajari sambil mencoba menjawab soal ya dari bacaan ini ya. Dulu kita pernah belajar mengenai sebuah bacaan ya yang berjudul Ein Missverständnis ya. Saya baca ulang lagi. Ein Student aus Frankreich machte einmal eine Reise durch Österreich. Ya. Seorang pelajar dari Prancis sedang melakukan perjalanan lewat melewati Austria. Er besuchte viele Städte und sah sich die Landschaft mit ihren Bergen und Seen an. Ya. Dia mengunjungi banyak kota, kemudian menikmati pemandangan-pemandangan indah dengan gunung-gunung dan danau. Er fuhr meist auf Nebenstraße, dia banyak berkendara melewati jalan-jalan kecil, jalan-jalan kampung, denn er wollte auch das Leben der Menschen auf dem Land kennenlernen. Karena dia ingin juga mengenal lebih banyak mengenai kehidupan orang-orang di kampung, auf dem Land, di kampung. Das Leben der Menschen, kehidupan orang di kampung. Er fuhr am Bauernhöfen vorbei und sah das Vieh auf den Wiesen. Dia berkendara melewati tanah-tanah pertanian, vorbeifahren, ya ini Trennbares und sah das Vieh auf den Wiesen, ya, dan melihat ternak-ternak di padang rumput, ya. Die Bauern arbeiteten auf den Feldern und führen mit ihren Wagen die Ernte nach Haus. Dan para petani bekerja di ladang und ya dan führen mit ihren Wagen dan membawa mengangkut führen. Jadi führen mengangkut dengan kendaraan mereka hasil-hasil pertanian pulang ke rumah. Kemudian das Wetter war schön, cuaca sangat bagus und die Luft war warm. Ya. Dan udara sedikit panas ya. Jadi kita mencoba menjawab pertanyaan-pertanyaan ini yang berisi pertanyaan mengenai apa yang terjadi di bacaan ini. Ya. Wer hat eine Reise gemacht? Ya. Siapa yang melakukan perjalanan? Ya. Siapa yang melakukan perjalanan? Wer hat eine Reise gemacht? Maka ein Student aus Frankreich hat eine Reise gemacht. Ya. Seorang student ya, aus Frankreich hat eine Reise gemacht. Kita lihat lagi, wer hat eine Reise gemacht? Kalau kita lihat di sini, tentu jawabannya ein Student aus Frankreich machte eine Reise durch Österreich. Ya. Ein Student aus Frankreich hat eine Reise gemacht. Ja. Hat der Student nur die Städte besucht? Ja? Hat der Student nur die Städte besucht? Ja? Apakah pelajar itu hanya mengunjungi kota-kota? Maka jawabannya nein. Er besuchte viele Städte und sah sich die Landschaften und Seen. Ya. Enggak, tidak. Dia mengunjungi banyak kota dan menikmati pemandangan-pemandangan dan danau-danau. Jadi jawabannya adalah und sah sich die Landschaft mit ihren Bergen und Seen an. Ya. Kemudian 3, ist er nur auf den Hauptstraßen gefahren? Apakah dia hanya melewati jalan-jalan besar, jalan-jalan utama? Ist er nur auf den Hauptstraßen gefahren? Nein, er fuhr meist auf Nebenstraßen. Enggak, tidak. Er fuhr meist auf Nebenstraße. Kebanyakan dia berkendara melewati sebagian besar melewati jalan-jalan desa, Nebenstraßen, ya bukan jalan utama. Dan er wollte, ini seharusnya 2 N-nya, jadi ini koreksi otomatis dari komputer ya, sehingga kadang saya tidak melihatnya dan terjadilah seperti ini, tidak saya koreksi. Dan er wollte denn itu karena, denn er wollte auch das Leben der Menschen auf dem Lande kennenlernen ya. Karena dia ingin juga mengenal kehidupan orang-orang di kampung itu ya. Was haben die Bauern gemacht? Apa yang dilakukan para petani itu? Was haben die Bauern gemacht? Ja? Die Bauern arbeiteten auf Feldern.
para petani bekerja di ladang, und fuhren mit ihren Wagen die Ernte nach Hause, dan mengangkut, fuhren berasal dari fahren karena itu adalah bentuk Präteritum ya. Jadi fuhren mit ihren Wagen, dia mengangkut dengan mobilnya hasil pertanian mereka ke rumah ya. Wie ist das Wetter zuerst gewesen? Und dann, bagaimana cuaca waktu itu pertama-tama, dan kemudian bagaimana? Das Wetter war schön. Bagaimana cuaca waktu itu pertama-tama? Maka jawabannya, das Wetter war schön und die Luft war warm. Cuaca sangat bagus, sangat indah. Kemudian die Luft war warm, udara hangat. Plötzlich kamen viele Wolken aus dem Westen und das Gewitter zog übers Land ein. Ya. Tiba-tiba datang awan tebal dari barat dan kemudian hujan dan kemudian awan gelap ya, awan hitam ya, kemudian berarak ke atas kampung itu ya. Jadi terus hujan ya. Oke, selanjutnya plötzlich kamen viele Wolken aus dem Westen, ini adalah jawaban yang tadi itu, und nach einer Viertelstunde zog ein Gewitter übers Land. Tiba-tiba datang berarak awan dari barat, kemudian setelah 1/4 jam terjadi hujan di atas kampung itu. Es regnete, hujan, blitzte, kilat, ya. Kemudian donnerte, gemuruh. Ya. Der Franzose kam in ein Dorf, ya. Kemudian orang Prancis itu datang ke sebuah desa und hielt vor einem Gasthaus, dan berhenti di depan sebuah Gasthaus, sebuah hotel, sebuah restoran. Es war gerade Mittagszeit, saat itu sedang waktu tengah hari. Er trat in die Gaststube ein, ya, eintreten, ya. Dia masuk ke ruang tengah restoran itu. Sie war klein und gemütlich. Kecil, ya, ruangan itu kecil tapi nyaman, gemütlich, ini nyaman. Der Gast setzte sich an einen Tisch in der Ecke. Jadi tamu itu duduk di sebuah meja di pojok ya. Setzte sich an einen Tisch in der Ecke, und wollte ein Mittagessen bestellen dan ingin memesan makanan. Er konnte aber nicht Deutsch, ya, tetapi dia tidak bisa berbahasa Jerman und der Wirt verstand kein Wort Französisch. Ya. Der pemilik restoran itu tidak memahami bahasa Prancis. Coba kita lihat pertanyaannya ya. Dari ini apa kata pertanyaannya? Was hat der Student gemacht? Ya. Apa yang dilakukan mahasiswa itu? Ya. Jawabannya adalah er hielt vor einem Gasthaus und trat in eine Gaststube ein. Jawabannya adalah ini. Ya. Er trat in die Gaststube ein. Ya. Dia berhenti di depan Guesthouse, di depan sebuah restoran, kemudian memasuki restoran itu, ya. Memasuki ruang tengah restoran. Ya. Wie viel Uhr ist es da gewesen? Ya. Wie viel Uhr ist es da gewesen? Saat itu jam berapa? Ini di sini ada es war gerade Mittagszeit. Ya. Maka jawabannya es war gerade Mittagszeit. Ya. Nomor 3, wohin hat sich der Franzose gesetzt? Ya? Di mana dia duduk orang Prancis itu? Ya? Wohin hat sich der Franzose gesetzt? Ya? Er hat sich an einen Tisch gesetzt an der Ecke. Ya, jadi jawaban lengkapnya adalah der Gast setzte sich an einen Tisch in der Ecke und wollte ein Mittagessen bestellen. Ya. Ini adalah jawaban yang tepat ya, yang lebih lengkap ya. Der Gast setzte sich an einen Tisch in der Ecke. Ya. Selanjutnya, das war für den Franzosen sehr unangenehm ya. Das war für den. Saat itu bagi orang Prancis itu sedikit kurang nyaman, dan er hatte Hunger karena dia lapar ya. Er hatte Hunger, der Hunger ya.
Dia punya kelaparan, ya. Artinya dia lapar. Hatte Hunger, konnte aber nichts bestellen, tapi tidak bisa memesan. Nix ini adalah sama dengan nothings, ya. Nix, ya. Konnte aber nichts bestellen, ya. Plötzlich hatte er einen Gedanken, tiba-tiba ada dalam pikirannya, tiba-tiba hatte er einen Gedanken, tiba-tiba sama dengan Idee, ya. Plötzlich hatte er eine Idee, atau plötzlich hat er einen Gedanken, er nahm einen Bleistift, dia mengambil alat tulis, atau Fullpen, kemudian menggambar, zeichnete auf Serviette einen Pilz, ya. Kemudian menggambar di atas sapu tangan itu sebuah jamur, ya. Einen Pilz, ya. Dia menggambarnya. Zeichnete auf die Serviette einen Pilz, denn er hatte gerade Appetit auf Pilze, karena dia rupanya kepingin makan jamur saat itu. Der Wirt sah die Zeichnungen, kemudian sang pemilik restoran, pelayan, melihat gambar itu, ya, sah berasal dari sehen, ya. Der Wirt sah die Zeichnungen, nickte, menganggukkan, berasal dari nicken, mengangguk, ya, mit dem Kopf, dengan kepalanya, und ging aus der Gaststube, dan keluar dari tempat itu, dari ruang tengah restoran itu. Ging berasal dari gehen, ya, aus der Gaststube, ya. Der Gast freute sich auf das Essen, ya. Tamu itu senang atas apa yang sudah dipesan, atas makanan itu. Der Gast freute sich auf das Essen und besonders auf die Pilze. Dan tentu saja terutama dia senang akan auf die Pilze, jamur yang sudah dia pesan itu. Und besonders auf die Pilze. Er freute sich auf die Pilze. Dia senang akan makan jamur, aber er freute sich zu früh. Tapi dia terlalu cepat senang, ya. Denn der Wirt brachte keinen Teller, karena pemilik restoran tidak membawa piring dengan jamur itu, jamur yang sudah pesan, tetapi einen Regenschirm, ya. Tetapi dia membawa sebuah payung, ya. Pertanyaannya adalah, hat er Hunger gehabt, ya? Apakah dia sudah lapar, ya? Apakah dia lapar? Hat er Hunger gehabt, ya? Jawabannya, ja, er hatte Hunger, ya, dia lapar. Warum hat er dann kein Essen bestellt? Hat der Wirt nicht Französisch verstanden? Jawabannya adalah seperti ini, karena tadi di bacaan sebelumnya ada di sana itu, atau di sini dia tidak bisa memesan, ya, karena dia tidak bisa bahasa Jerman, ataupun sebaliknya pemilik restoran tidak bisa memahami bahasa Prancis, ya. Er konnte kein Deutsch, der Wirt verstand kein Französisch, ya. Jadi itu, er konnte kein Deutsch, ya. Mahasiswa itu tidak memahami bahasa Jerman, dan begitupun pemilik restoran tidak paham bahasa Prancis, ya. Verstehen, ya. Verstand berasal dari verstehen. Der Wirt versteht kein Französisch, ya. Präteritumnya menjadi der Wirt verstand kein Französisch, ya. Wie hat der Franzose dann doch sein Essen bestellt, ya? Bagaimana caranya orang Prancis itu memesan makanannya? Wie hat er bestellt, ya? Wie hat der Franzose dann doch sein Essen? Bagaimana kemudian dia memesan sein Essen, ya, sein Essen makanannya? Wie hat der Franzose dann doch sein Essen bestellt, ya? Bagaimana orang Prancis itu memesan makanannya? Jawabannya adalah, er zeichnete auf Serviette einen Pilz, ya. Dia menggambar di sapu tangan sebuah jamur. Hat der Wirt die Zeichnung richtig verstanden? Apakah yang punya restoran atau pelayan itu mengerti isi gambar itu, maksud gambar itu, ya? Hat der Wirt die Zeichnungen richtig verstanden? Maka jawabannya adalah, der Wirt hat die Zeichnung nicht richtig verstanden, ya. Jadi orang pemilik restoran atau pelayan
tidak bisa memahami dengan benar isi maksud dari gambar itu. Karena kalau di sini dilihat dari sini kalimat ini, er freute sich zu früh, denn der Wirt brachte keinen Teller mit Pilsen, sondern einen Regenschirm. Karena sang pemilik restoran bukannya membawa sebuah piring yang berisi makanan yang terbuat dari jamur ya, tetapi sang pemilik restoran itu hanya membawa sebuah payung. Gitu.